Mga tugang sigiraray, good afternoon sa Saindo Gabos. Oran-oran po na pagkahapon, maparos-paros. Preparado ang Gabos para po digdi sa Bagyong Quinta na paranin ng paranin dyan po sa probinsya kang Catanduanes. Sa mga tabang-tabay niya, Luzon, Visayas, Mindanao, ako pa sa inyong likod, Mardila Daingiba. Ali po digdi sa DCGB Ligasping. At siyempre, simulcast po kita sa OKFM Ligasping para po sa mas maiwas sa pagpapaabot ng impormasyon manungod sa mga pangyayari. Digdi po sa pinag-aabangan niya ito, asin pigobantayan ta, mga tugang na Bagyong Quinta, na sana, maski nga ni mag-aagi mga tugang sa Kabikolan, dahil kita magulpik. O kung dainin may madiskridong maray. Okay? Suluman sa mga kababayan niya ito, antabay lamang po, para po sa mga impormasyon niya ito na mag-aaral po dyan sa mga pag-iriban niya ito na kantabay, ang Mega Force Patrol. Technical side, kasabay niya ito si June Napoles. Bantang yaman, mga tugang sa IT, Social Media Department, si Mark Sean Madrid. Duman sa News Base, kasabay ito dyan si News Director Edwin Peralta. And sa luwas, nakumpa dyan si Ren, si Luen, si Jimmy, si Asa, saka si Jomar Bien. Pero man si Partneral, si Boy Mata sa mobile, para po sa mga dagdag niya ito, mga pag-iikot po dyan sa palibot. Bueno, mga tugang, karangkan natin ang mga Israeli po dyan sa luwas. Bantang pigalat ng karo mga sarong oras o dahi na nga ni. Mga tugang, magkaigwa nin, ano yan, nin pagbabago dyan po sa may parte kang Catanduanes, ano? Bueno, pagkakanta po mga Israeli po dyan sa luwas. Sino na dyan? Renz Luna, nasa linya. Renz, gusto mo Renz? Yes, marin na hapon tabi Sir Bar, sin na marin na po sa mga parantabay, sa mga tugan niya to mga bareta, nagpuun po naman magparos-paros. Digdi sa ko yung area of responsibility, asin nagpuun naman magbuhusan oran, digdi man sa daraga, halos kabusman na establishment de negosyo, nagpuun naman magsara, tanganing mantisiparan man ng preparasyon, kan mga tao, digdi sa bagyong sikinta. Ngunyan na pagkapon, sabayan taman sa pagpreparar ang pag-interview kay Sir na Alex Cumia at pamayakan MDRMO digdi sa daraga. Kaning maraman taman kung anong sinabi mong lockdown sa pagpreparar man sa mga kababayan, lalo-lalo naman sa mga daragenyos as in pag-identify man sa mga areas na pigpa-prioridad kasi ng opisina na mag-evacuar o evacuar ang mga residentes. Sir, nasa ibang linya po, si Sir Mario de la Cruz sa special coverage kan DCGB ngunyan na pagkapon. Hello Sir Alex, good afternoon po. Good afternoon, Tabi, Sir Mar. Apa? Kasi marin hapon man, Tabi, sa mga nagdadawag sa imo, lalong-lalo na po sa mga kaiman ako din sa Banwan Daraga. Apa? Mga oras na ini. Yes sir. Sir, ang Daraga may mga areas man po dyan na medyo delikado sa baha, kasi sa iba pa. Ano po ang ginibotang lockdown para ma-preparar ta sinda, asinday magkaigo ng peligro? Actually po, totoo po yan. Kami po kasubago kan sa tuyang mabot na mayor na si Mayor Vic Perete, naglibot po doon sa areas na sa mayon area na pigihiling ta na medyo susceptible po sa baha. Lalo na po itong Misi, Salvacion, then Bujaw, Banyadero, Matnog, Alcala, and Kilikao. Opo. Opo. Okay, so may evacuation ba na nangyari, sir? Iguan na po na kita ko niya sa mga oras na po ini. Nag-evacuate naman po yung Barangay Salvacion and Barangay Malabog and Barangay Kilikao. Ayun, okay. May numbers na po kita kung pirang families and individuals na na-evacuate, sir? Iguan na tabi, Papa Mar. Opo. Sa Kwan po, sa Malabog, iguan na po kitang 20 families costing of 102 persons. Mm-hmm. Barangay Salvacion po, 5 families pa lang, composed of 20 persons. Mm-hmm. Sa iba po, dahil pa man nag-submit report, sabi ko sa inda, mga 5 o'clock this afternoon, dapat po iguana po ng initial report para po sa mga barangay yan dyan sa may pamilisangan mayon, asin man po dito sa may parteng Bagumbayan,
Kimantong yan po ang ikahalag ko po ating Maroy and Tagpon. Yes, sir. Sir, ano po ang standing order kan alkalde at saka kan MDRRMO para po sa mga barangay na to, mga residents? Opo, ang standing order po ni Tuyang Alkalde na dapat po bago po magdiklom, dapat po nasa evacuation centers na po sila. Mhm. Na dapat po ining liwanag na ini we take advantage na po kita mabanggihan para po sa pag-evacuate. Ayun, okay. Sir, how about yung mga may mga department stores diyan, groceries kita diyan, may special order para sa inyo to close early? Actually po, sabi ko kay Mayor na ikwanta po until 6 o'clock Mhm. para po sa mga kababayan na bakal para sa aga, matawan naman, sidit lang na oras. So, aram naman po ninda na ma-close man po talaga sa 6. Lalong-lalo na po ngunyan, oras na kuryente, so apilitan po talaga sindang magsarado na. Yes, sir. Opo, Sir Alex, salamat po maray tabi and we will be operating 24 hours kaya kung may mga advices po kamo na emergency, pwede kamo umagapod sa muya po, tabi. Iyo tabi, Papa Mar. Actually po, nakapunta ko sa Tuyang Alkalde. Mhm. At 4:30 this afternoon, kami po malibot giraray to check ano po ang mga kamugtakan duman sa mga evacuation centers na. Opo. Para po mapasuportahan po sa Tuyang Alkalde as in an MDRRM po po. Opo. Sige po, sir. Ingat sana po, pirmi. Yes sir, likewise sir, ingat ka man tabi sir. Mga kababayan tabing taga-daraga, keep safe po, dapat po pang kita. Always be prepared. Salamat po. Opo. Kaya tabi, Sir Mar, si Sir na Alex Kumia, ano pa may kanang MDR mo daraga, manugod kayo sa preparasyon mga sa ng opisina. Nagin man sa mga orden para sa mga barangay sa pagpreparar kan posibleng pagmati na, kung pamati na, kan marata panahon na si Tropical Storm Quinta. Yan tabi, Sir Mar, maratig na informasyon di sa luwas. Rans Luna, DCGB News. Thank you very much, friends. Batugang yan po tabi ang mga impormasyon ali po dyan sa Banuang Daraga. Lipat kita sa linya ni Partner Al Mario, nasa linya man. Partner Al, plus kami. Partner, digdi sa southern area kan Legazpi nag-brown out na. Mhm. Miyantas nagdudundoonaan kusog kan paros. Although sa Oran Lugod, medyo kuminalma kasi bago mo oran kuminalma sa Oran salida so pagdundo na kan makasog na paros. Kaya sinabayan na si brown out mo niyan. Kaya siyempre nasa pagprepara man ng mga tao, nasa indang mga opsyon na magkailaw, siyempre mga emergency light naman and nasa pagprepara na sinda. Yan, bigla man talagang diretso na naman ining brownout na ini. Kung diretso naman si Kinta. So far ngunyan sa monitoring ta, passable pa man ang mga tinampo, pasirinig sa southern, vice versa. Plus, ang mga barangay talagang aktibo naman. Nakasubago pa, nag-advise sa mga tao na mag-evacuar sa mga eskwelahan. So, may mga delikadong lugar digdi sa southern area kan Legazpi. So far sa ngunyan, tabi partner, talagang ang mga tao nagsaray-saray naman, aros preparado ang gabos para sa pag-adang-adang ni Kinta. Maraming tras, yan ang informasyon na digdi sa southern area kan Legazpi. Al Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Kada ko lang mga walang kuryente ngayon, ha? Dahil po mga nagbabagyo, may brown out na. Yan. Try natin kung makakonect kita mga tugang dyan po sa sa APEC. Understand to, i-try ta. Saan wala mga pag-iriba, no? I-try ta, duman po sa probinsya kang Katanduanes, sa PDRRMO, kay Sir Jerry Bello.
makakuha kita ng update kung kumusta na po ang pangyayari ngunyan dyan sa Catanduanes. Hello. Hello po, PDRRMO, si Mar Tabini sa DCGB. Sa Apo, ano po si Sir Jerry? speaking po. Apo, Sir Jerry Beo? Opo. Apo, sir. Si News Manager Mar Tabini sa DCGB. Kumusta po ang sitwasyon ngunyan dyan sa Catanduanes? Tagarong parani na ng parani sa Bagyo. Actually, yaw na kami sa may mata ng bagyo. As of for, 25, halos 25 kilometers south. Hello, Sir Jerry? Naku, nagputol 35 kilometers na lang ang distansya ninda sa Bagyo. So pasok na mga tugang duman sa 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 lawas kang Bagyo. Sandali naputol kita. Naku. Ano na yata doon makusog na ang mahangin. Okay? So yun po tabi, ang kausap ko kasubago si Jerry Beo, siya po ang Provincial Disaster Reduction and Management Officer. Kambirak probinsya kang Catanduanes. The Ay, number you have naku, dialed nakwala is na. Baka wala nang nag-shutdown na ang telco. Baka nag-shutdown ang telco. Makusog na. At saka ranina sa kanda. Kaya baga sasabi, mga tugang, most especially sa northern part kang Catanduanes, iyo po ang tatamaan kan mata. Okay? So, halat-talaton taman ang pag-asa by 5 o'clock, mapalos po sila ning ning bulletin. Manungod po dyan, mga tugang sa Bagyong Quinta. Aday na kita nakakonect talaga. Sayang, The number you have Ayan, dialed wala na. is Okay. Bueno, anyway, mga tugang, so yan po ang information sa ni Mr. Beo na nasa 35 kilometers na sana ang distansya ninda sa Matakang Bagyo. Okay? So yan po tabi, ang information. Hali po dyan sa probinsya kang Catanduanes, lipat kita sa 3rd District. Jimmy nasalita na sa linya. James, plus kami, James. Yes, salamat Tabi Mar. Digdig kita sa Kamalig area sa mga oras na ini. Palsok na supply kan kuryente Tabi Mar. And dahil liwanag dahil sigurado nang dahil liwanag kayo ng niya na pagtabanggit po minalsok na nga so supply kan kuryente. And kabilugan na gayon din ita si Kagawad Rodelio Sala, utos sa na party kan na Kamalig sa ngunyan. Pinagbisita man niya so mga lugar na medyo may mga bulod na pwedeng rumasay, pinasiguro naman kan mga barangay kapitan, particular diyan sa barangay Mabunga sa Panginot man ni Kapitan Roslyn Moros, Kataluto, Kapitan Bansot Bina, and barangay Taplacon, Mirna, Nakumura. Nakamuro nito dahil nito tabi sa DCGB ngunyan tabi Mar. Oy, salamat. Okay man, dahil man pa ki ngaya banaag ni na peligro na mga kabubulan. Tamala ang sitwasyon ni kita Bimar sa Kamalig, maparos, pero dahil man ki bagsak kiuran na naman sa ngunyan. Iyan ang sitwasyon ni ki. Siring man dyan sa Sorna Partikan na Kamalig, sigun kay Kagawad de Liosala na iyo man na nagreparo ngunyan sa mga barangay digdi sa southern part kan na Kamalig. By the way, Tabi Mar, uniyan mga importante, may advisory si Mayor Calibaldo, all work and classes, online classes, both private and public in Camalegal Bay will be suspended tomorrow, October 26, due to Tropical Storm Quinta. So yan dahil suspended ang classes, online classes, private and public, dahil trabaho. Dangan sa schedule man Tabi Mar, tamapon sa aga so bakuna na kontra sa polio, rubella, and tigas, na DOH, ang kamaligan na pili na maging sentro para sa ceremonial immunization. Daiguanin mga schedule sa kakutanan ng mga akian na dadaround kan sa ng mga magurang digdi sa Libot Covered Court. Suspendido man. And
mari-schedule na sana by Miyerkules na sigon kay Dr. Crispa Flores, ang Municipal Health Officer. Susugman yan sa informasyon hali sa DOH. Dahil na muna sa aga malalawas yan na mga pagbabakuna tabi man. Dahil lang kaning bagyong tinta. So yan ang una. Tabi Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon. Possible pa dahil pakita na monitor na problema sa mga tirampo, maging dyan sa mayor na highway, ali dyan sa Legazpi, pasiring gigi sa 3rd District, dahil problema, possible pa ang mga tinampo sagot sa mga oras na ini. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. Mga tugang yan po tabi si Jimmy Nasalita, hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dagdagan tang bareta. Mga dugang, sa Doc Noli, kung nag-antabay ka po, Doc Noli Mascareñas Cambillo, ano? Ang diameter po tabi ni Quinta as of report kasubago, kang pag-asa, 300 to 400 tabi. Sir Noli, Doc Noli, no? 300 to 400 kilometers ang diametro po kayan, segundo man sa pakipag-ulay ka mga pag-iriba nato kasubago po tabi kang sa pag-asa. Okay? Bueno, mga dugang, dagdagan tayo istorya. Luwens Bursi Barcena na sa linya. Luwens, please come in. Yes, salamat tabi Partner Mar, maray na hapon. Asin na maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay. Situational report man kita ngunyan digdi sa area of responsibility. Dakul man talaga giraray na mga grupo o individual tabi Partner Mar. Na sungo-sunguan sa pangapudan kan barangay. Maging kan lokal na gobyerno kan Legazpi na umiwas sa mga delinkwenteng lugar dahil ta pira pa sa ng minuto ang nakakalihis tabi Partner Mar. May mga aki pa na sige ang karawat asin nagkakararigo sa dagat sa may sitio San Isidro, Canpuro, asin Lamba, Legazpi City Boulevard. Ini mismo anano parang kan DCGB News ngayon na pagkahapon na nagkapirang mga aki ang gariday na kaisi na delikado ang siring na bagay. Dahil ang takon kumusog ang pagdangagang kambagyong Quinta sa lugar, talagang maririmato sinda. Bata patingon yan sa padagos sa paglibot ng DCGB News digdi sa sentro kan Legazpi, lalo na digdi sa Legazpi 4th District area, manuno para na talagang nagtataas naman pati ang level kan tubig na ipinagbubulos, kana Makabalo River sa lugar, kamala nga ni ang barangay Dapdap asin puro na naman tabi Partner Mar, masaluno naman kang kadapol na basura na ipinagtarapok sa salog, hali sa itaas na partikan na barangay. Sangunyan tabi Partner Mar, digdi sa sentro ka na Legazpi, todo naman kakaburukod ang ibang mga parabakal sa supermarket para magbakalkan mga pangangaipo. Nakamugtakan kan panahon ngunyan tabi Partner Mar, medyo nag-uuran-urana asin medyo maparos-paros na darakan ng siring na bagyo. Mientras tanto tabi man siring tabi Partner Mar sa paglibot ng DCGB nyo sa northern part kan Legazpi, pasabol pa man ng ibang mga lugar, lalong-lalo na dyan sa pasiring sa Barangay Padang to Santo Domingo area sa mga oras na ini, mientras na pinag-aabangan niya to ang papadangadang na bagyong si Quinta. Yan tabi Partner Mar, mga dagdag na istorya. Panagos pa kita sa paglibot digdi sa Satuyang Area of Responsibility. Ako po si Luwens Burso Barcena. Salamat pa rin po. Thank you very much, Luwens. Dagdagan tayo istorya. Mga dugang, this time, gawang kita kay Ans Galero. Ans, please come in, Ans. Yes, maray na hapon, Sir Mar, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, isinuspindir na ko niya na pagkahapon ni Gobernador Al Francis Bichara ang gabos na mga trabaho either pampubliko o pampribado poon sa aga, kasabay naman ang pagkondusir nin online as in blended learning. Sa iyang ipinaluwas na PDRMC Advisory Number 4 bilang saan pamayokan na nasambitan ng konseho, sa iyang sinabi na dahilan sa posibleng darang epekto kaining tropical storm Quinta PH, pinagsuspindir niya na ining work sa private as in public sectors poon sa aga, Oktubre 26, 2020. Takot kayan, sa iya pang sinabi na ang online as in blended learning pareho man ini sa mga pampubliko as in pribadong eskwelahan sa enterong probinsya kan Albay, suspendido naman sa aga. Ini daw sa rason mayaman tawanan kan PDRRMC as in kang gobyerno probinsyal kan Albay nin
oras ang mga komunidad na i-restore man o kaya mag-ayos kan sa mga danyos na posible na idara kan bagyong Quinta sa satuyang kapalibutan asin mapasilitar man kan mga ahensya sa gobyerno an posibleng mga damages man nga ni kansiring na bagyo. So far, iyan Sir Mar, pinaglalauman na ang mga lokal na DRMO, magpaluwas naman consent ng respektibong mga advisory, may kinaraman sa nasabing bagay na yan. Alagad din ayun na nga niyan, pirmado na mismo ni Gobernador Bichara bilang saan PDRRMC Chairman kan probinsya kan Albay. Boy and Sir Theo Fernandez and Chief Tech Ramir Tanay sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much. Hans Galero, Alipujan Dalawas. Kumusta na po kamo mga kabarangay? Pwede po kamo magpaabot ng information sa 0920-488-1861. Sa smart po yan, ano? 0920-488-1861. Korea naman sa TM o Globe 0935-339-7380. Tama ba yun? Madali ha? Baka mali yung naibigay ko sa dalawa. Baka mali yung naibigay ko sa ano ha. Nakakaya sa mga tagapakinig natin sa FM. Kanila po ha. Ayan, ito 0939-339-7380. Tama pala. Ayan. Okay. Bueno, mga tugang, abang-abangan tatawid-tawid po ang Pag-asa para masabutan ta ang kung naglandfall na ba o ano, nasa ina ang bagyo, mga tugang na si Quinta. Expected po ini na pag landfall dyan sa may parte, mga tugang kan, ano yan, Catanduanes, madiretso mga tugang sa First District kan Albay, most particularly dyan sa may parte kan Tiwi and Malinaw area. Ha? So, yan po tabi ang pinakang so kumbaga pagplating po ninda kasubago na sa resulta kan alas 2, ha? Baluntado ko ang Pag-asa kung hello Pag-asa? Apa, Sir Mike? Yes, sir. Ano po? Apa, si News Manager Mardila ini sa DCGB tabi. Yes, sir. Apa, Ano po? sir, sa mga oras na ini, hain na po sa bagyo. Hindi, sir. Antin lang natin sir, yung severe weather bulletin natin. Mamaya pang 5 o'clock. Darating yun. Opo. Ayan, 5 o'clock pa pala. Ayan, kasi kanina, kausap ko yung PDRRMO ng Catanduanes. Malakas na daw doon ang bayo. Apo. Kasi halos nasa kanila na. May mata sa Birak Catanduanes. Halos nasa loob sila. Opo. At dyan sa Catanduanes, aling-aling mga areas ang most possibly pumasok talaga sa ay? Doon sa southern portion ng Catanduanes. Okay, southern portion. Yun po yung lugar ng, hindi ko lang kumisado yun. Birak. Mhm. Opo, Bato. San Andres. Maaaring yung San Andres. Bakit siya? Ayun. Tapos, saan ang babagtas? Pa-west siya. Ang tutumbakin pa rin niya yung First District. First District. Most particularly, anong mga bayan dyan? Tiwi. Yun ang nandun sa dulo eh. Ha? Ang inaano po kasi natin dito yung parang yung pinaka-sentro, so TV. Okay. Pero abutin din tong Oo. itong Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco, papasok po ito sa Santo Domingo. Sa parang mata. Opo. Papasok po siya sa mata. Ayun. Yung diametro ba nito, Mike, lumaki pa? Sir? Yung diameter niya? Hindi, sir. Ang sir, yung naging typhoon category na to. Okay. Opo. Ngayon, siyempre, pagka typhoon category, may mata to. Yes. Okay. Opo. So, lahat halos apektado, Oo. Kaya yung mga bayan na, halimbawa, yung nagkalma siya, nandun po yung mata. Sila po yung tatama ng mata. Gano'n. Opo. Okay. Sir, anong advice mo natin sa mga kababayan?
Ayun nga po, itong natin binabantayan na bagyo, lalo pang lumakas. Ayun nga po, umabot na po siya sa typhoon category. Mhm. At yun nga po, dito sa atin, sa istasyon, sa may Legazpi, nakita natin, binabayo na tayo niya, no? Opo. Samantalang kanina po, kalmadong-kalmado, parang walang darating na bagyo. Mhm. Ayun. Ayun. Di po ba? Opo. So, ito po yun. Medyo, hindi pa tayo sa mas malapit, kasi halos nasa Dulac lang po siya. Pagka malapit po siya dito sa bandang Tiway, mas malapit po tayo doon. Ayun, okay. So, kung anong nararamdaman sa tiwi, yun din ang mararamdaman nating hangin? Ay, hindi po. Ang ibig sabihin, yung location natin sa Bagyo, Okay. medyo malayo-layo pa. Pero halos magka-distansya po ang Tiwi doon sa Bagyo at sa Albay sa Bagyo sa ngayon. Mhm, mhm. Ayun. Okay, so hintay-hintay natin mga 5 to 5:30 garo, no? Mayroon ng Opo, bagong bulletin. Opo, yung bulletin para malaman natin kung ano ba. Nasaan ba yung actually matatapos sa po ang landfall, tapos ano po ba, kung siya po ba ay lumakas o bumilis. Mhm. Ayun, okay. Isa pang tanong natin sa mga kababayan, malakas pa ang dalang ulan ito ni Quinta? Ay, opo. Noong una, katamtaman hanggang sa malakas. Pero doon sa may times na intense po siya. Mhm. May mga lugar po na nasukat po ng ulan. Halos umabot po siya ng heavy rain. Mhm. Doon sa may, yung tinatawag natin, ang heavy rain kasi is more than 7 millimeters up to 15 millimeters. Pagka more than 15 millimeters, intense na po yun. Ayun. Okay, sir, sinabi mo typhoon category nito, may possibility na itaas pa yung signal number 2 natin? Maaari, oo. Dahil 130, ang signal number 3 lang po natin ay 61 to 120. So, antayin lang po natin yung official, Yes, na sir. ilalabas ng pag-asa mamaya sa Severe Weather Bulletin para mabanggit po natin kung tayo ba ay, kung saan po ang may signal number 3. Opo. Sir Mike, salamato na maray. Mabuhay ka po dyan. Ingat lagi. Opo. Ayan, mga tugang Mike Francisco, ang ating amigo dyan po sa Pag-asa. So, hintayin mo natin ang pinaka-opisyal na report tali po sa Pag-asa. Naglalabas sila ng bulletin, mga tugang, 5 o'clock. So, magkakaroon man na ng medyo konting abala dahil magpo-post pa sila. So, tingnan po natin kung anong mga development paglabas ng Severe Weather Bulletin number 10. Dahil kasubago, mga tugang na pinaka-latest na so alas 2, Subagyo, nagkusog. From 90 kasubago, naging 95, naging naging 110 kilometers is to be kasubago yan na alas 2, alauna. Pero bilang oras na lumipas, palapit na, lumapit na. Yung lakas ng hangin niya, 110 kilometers per hour. Ang gustiness, yung biglang pagbugso, mga tugang, uminabot din 135 kilometers per hour. Kaya, lalong nagkusog. So, habang nagrarani, sabi kang Pag-asa, posibleng magkusog pa. Kaya, antabay lang po kita tabi, dahil na magparaduro ng dunong pa. Okay? Sa mga kababayan po nato, magpasiguro na. Sabi ni Nyor, diyan sa malilipot, Nyor, ingat ka dyan O yung mga, mamabasa ang bandala maparos sa mo, padi. Pero haros tagiti lang. Yan, diyan po sa malilipot ini. Nyor, salamat na maray. Okay? Ingat ka mo dyan. And sa mga texters natin, mga tugang, hali po sa iba-ibang parte. Ayan, ito ang mga text sa atin. Kuya, dito po sa Pulangi, malakas na rin ang ulan at medyo malakas-lakas na rin ang hangin. Si Monique po ito ng Pulangi Albay. Hello Monique, ingat ka mo dyan Ingat ka mo dyan. Okay? Good PM Papa Mar. Bukas po ba o gwapo? Press release si Mayor Rosal, suspension of office work, private and government offices. Keep all safe. Thanks. Yan, hintayin po natin yan I-follow up natin yan, okay?
Pa-update po idol kang Bagyo Quinta kung saan location na. Salamat po, Marion to. Yan, maya-maya po ha. At di pa nalabas yung bulletin. Okay? Sabi ng Pag-asa, kausap natin kanina lang. Hintayin daw po natin. Okay? Maray na po. Pagmati mo pa Pamar. Salamat po sa walang kupa sa service nindo sa DCGB. Ingat po sa gabos dyan sa Bicol. Listening po from Taguig. Medyo okay na, basta ako po makatindog. Kaya nang ano ang pain. Pero kasi ako talagang aga. Di ako nakatios na ano eh. Nag-text na kay VP Henry. Sabi ko, VP, di ako makalaog mo niya na aga. Diyan ako hapon ma-onboard ta. Di talaga ako nakatindog. Goyod ang bitis. Kung narin Mark dito sa kinaong kong lechon, pangyayari sa mabaka. Lalo lugod kitang nadali. Anyway, ganyan ang tumatanda. Yan. Bagyo na hapon, Kuya Mar, sabi ni Ate Flery, Al Carmen Gaviria. Ingat ka mo dyan, Ate Flery, ha? Yan, good PM po. Sir Mar, nata po kaya, hindi ayaw bumukas, ha? Keep safe, Papa Mar, sabi ni amigo kong Ricky Dineros, ang manager po ng, pinaka-dabis-dabis na appliance center. Good PM po, what time po ang bagyo dating sa Albay? Hintayin po natin ha. Mamaya malaman natin yan sa alas 5 na bulletin kung hain na and makwenta tayan kung pera ang distansya na kan sa Albay and pera ano na rin pwede iapot tayo sa Pag-asa. Okay? Sir Mark, keep safe po sa atin lahat and ask God forgiveness and mercy to save us from typhoon. Thank you. Listening po kami from Barangay 10, Kabugao, Martisio Family. Okay? Iyan. Ano to? Sa Washington, sabi ni Toyang mga tugang, basa-basa ng maray. Basa-basa ng maray sa Washington. Bueno, dumagat kay partner Jomar, garong, siyempre kung nagarani sa Katanduanes, marani man duman mga tugang sa First District. Maramong tan sitwasyon dyan kay Pading Jomar. Bien, pare, plus kami. Tama ka pare, ang Catanduanes baga mga 50 kilometros ang distansya sa Tabaco Correct. or Malilipot. Aha. Maparus na, arayo pa, Iyo makusok na ang parus Ibig paridigdi. Ibig At sabihin. nagkukusok-kusok na, may nagwawaraltak naman ng mga bunga-bunga kan mga prutas sa palibot. Brownout naman digdi sa Malilipot. May nagtext naman sa kung taga San Isidro kan Malilipot. Brownout naman da sa Inda. Nagkukusok-kusukan paros pero tagisti pa sa naan na oran sa mga oras na yun padidigdi sa pinakasentro kan Malilipot. Pero ang kusukan paruso padurdaguso baga? Aha. Padurdaguso, minasabay may minakarampag na siguro so mga singya na dahil masyado nakapako. Nagkaradal-kadal na. Nadadangog ko sa ayan o, makusog na naman sa paruso. Minakusog na. So, nagrulagatak na naman sa mga sindigdi. Yan ang Yan ang sitwasyon ng unyan sa sentro kan Malilipot and considering na arayo ang pambagyo kaya siguro mag-iringat-ingat na kita ang maraydigdi sa habang nagraranay sige ang kusog kayan ang alos su MDRRMC iyo debare mo preparado naman ito ka so bago pa nasa pagpaibakwar na sa tubong sa tabang kan mga punong barangays and nangangapudan man sinda na duman sa kay pa nakakaibakwar dahil naguna sinda maluya man tanan bagyo tubig man sana pwedeng magpahabol pa kayang pagibakwar habang dahil sa minakusog ng maray dahil ang tapik na lauman na mas makusog ang bagyong maabot digdi sa First District pakong arugan tiglalauman kan mga nakalisnal daw ng maluya man sana. Yan tabi pa di ang mga sitwasyon digdi sa First District by Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Pading Jomar. Mga tugang sabi ni Kawad Bong Logronyo, grabe na yung paros digdi sa First District. Ayan, po tabi ha. Para duman sa mga kabarangay ta. Update po natin yan para duman sa mga nag-aabang kan mga pangyayari pa sa palibot. Angel Mustasa, keep safe Papa Mar. Iwasan na nga niyang pagkaong ka mga bawal para ayos sa mga bones. Maski anong kaingitan, ini Isus Maria Yusuf nata daw iyan. Tagarupin ko para tuyo-tuyo kita ka iyan. Mahirap pala talaga ng may gout, ano? Ha?
Kuya, sana lumista lang si Quinta para wala na isipin ng mga tao. Ayan. Okay. Okay. Si Sir Tony Reyes, si Sir Tony ay mayroong mensahe, mga tugang na ipinaabot man sa Satuya para naman sa mga kabarangay sa Tuya pong kababayan. Sabi ni Sir Tony on 10-8, 10-12. Sir Mar, naka 1-2 si Sir Tony. Keep safe po oy sa mga kababayan natin, mga miyembro kan Kabalikat, Civicom at lahat ng radio group na nakaantabay at tumutulong kapag ganitong may mga disaster, may mga inabang kitang emergencies. Ingat po kita tabi, gabos. Ingat po tabi, gabos. And aram ko na when the telcos are down, diyan na po malaogan sa tuyang pong mga pag-iriba. Para gamiton ang sendong mga BHF radios, two-way radios para makapagpaabot ng mas makaskas na impormasyon sa komunidad. Dagdagan ng istorya, mga tugang Renz Luna na sa linya. Renz, please come in, Renz. Yes, Marina hapon tabi Sir Mar, Marina po sa mga paranta. Bayang itingon yan sa Impact Learning Center di sa Barangay Salvason, Targalbay, na kung saan nag-ipakita sa grupo kan MDRMO, kaya pa naman si Mayor Victorete, aning maglibot sa mga evacuation center. Ngayon tabi Sir Mar, ali kami duman sa Upper Malabog, na kung saan grabe ng paros, digdi sa area of responsibility. Mananawag nyo, pagkaparapin sa luwas, yan. Hindi na ang parapin sa luwas. Talagang mananawag mo na ang pagsik. Niniginta rin sa tuyag ang palibot. Kasuwago alin kita sa Upper Malabog, na kung saan 20 pamilyang yaon duman. Kasi may nagkakapira pa man yan na mga pamilya nag-arabutan man, hali man sa indang mga area na pinag-identify ka na MDRMO bilang landslide prone area. At hindi man sa may parteng digdi sa Malabog Impact Learning Center, at digdi sa Malabog National High School, ikaw man nagkapira mga pamilya yaon nga digdi sa covered court, dining area, na kung saan sinda sa mga pamilya tabi Sir Marali Salvacion na pinag-identifikar na delikado sa posibleng lahar flow o ni kaso man kumusog pa ang bulos nin uran hindi sa tuyang palibot. Kung mareparo niya to, hindi sa tuyang area of responsibility, mas nagpapamati ang paros kaysa digdi sa uran. Kaya talagang may iling mo managabarilian na ang magkahoy digdi sa tuyang palibot na sobrang kusog na paros. Asin na pigalaoman niya to na mas makusog pa ini habang nagaramay sa tuya si Bagyong Quinta. Asin pigalaoman tabi Sir Mar nang inutungo na suyaw digdi sa may parteng norteng mga barangay kan na MDRMO sa paglibot. Asin masunod kita dyan sa may parte ng sur na parte kan na daraga. Tanganing mailing man ang sitwasyon kan mga evacuees. Paano man naman kinakaipuan ninda, tanganing matugunan man kan serbisyo kan lokal na gobyerno. Okay. Yan tabi Sir Mar, ang mga dagdag na impormasyon dito sa luwas, roving with MDRMO Daraga, Renz Luna, DC News. Thank you very much, Renz. Salamat na maray sa mga pangyayari po dyan sa Daraga area. Ingat po kamo dyan, mga Daragenyo. Yan, Rastanto, hello kay Jerry Graida. Hindi ko naman si Kagawad. Nakamonitor sa tuya. Nakamonitor nga ko sendo sa pagikan OKPM. Yan, Sir Jerry, ingat po tabi dyan, ha? Ingat ka mo dyan. Palaban ng mga opisyalis kang barangay tango dyan. Ha? Okay. So, duman po sa mga kababayan ta, ayan, sabi, duman sa bahay, makusog na ang paros digdi. Ayan, ingat sana, Gabi, ha? Ingat sana. Si Joel Barameda, partner. Hello, maraming hapon, Papa Mar. Kumusta dyan? Vacation sa Kuyang area, Papa Mar. Burubugso ng paros, makusog na po ba? Tama ito si Kuya Jomar, Papa Mar. Oo. Na talagang kuha na ang paros po dito. Ayun. Mati na po. Okay. Ano, may... Burubugso na po, Papa Mar. May lang uran-uran. Harani ba ka mo sa Riverside? Ano, may evacuation dyan? Kaya nga po, Papa Mar, sana po dahil mag-apaw ining River of the Babylon. Ayun, okay. Kada po, igwa po digi bagang nag-operate na po digi so BTTCI. So iskwilan po baga digi sa may Samuya, Papa Iyo Mar, po. sa may area. Oo, ingat sana ka mo dyan, partner, ha? Tsaka kay Chamameng, ingat. Ayun, tabi, Papa Mar, thank you. Ayun, Basta radyo, okay. CCTV. Sige, thank you very much. Bueno, mga tugang, lipat kita kay Ans Galero. Sunod-sunod po mga impormasyon sa Luwas. Ans, kami Ans.
And So, maray na hapon, Sir Mar. Maray na hapon sa mga... garo Magkakubigo. garo naipit kang pitsa. Nadagog ko pati sa buso sa tuyang. Oh, medyo makulog mo nito. Ayan. Okay. O, kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, ini-update may kinaraman sa mga naghapot baga ang sulad yan legacy mag-suspender man ang trabaho. Kasabay ka na kaya kasunod na pagpalawas ni Gobernador Al Francis Bichara at sa iyang abiso, may kinaraman sa suspension kan mga trabaho para sa pampubliko at pampribado. Ang alkalde ta, sa Alcalde Noel Rosal, nagpalawas naman kan sa iyang DRM Council Advisory number 15 Spirit of 2020 nagabos na online and blended learning pareho sa public as in private schools in all levels. Dito na inisaga sabay man na pag-suspender naman ng trabaho sa pampubliko at in mga pribadong sektor sa bilog na syudad yan legacy. Okay. So yan ang update ito sa DRM ng monitoring man sa syudad yan legacy siguro Ayan o, yung nagtatanong kanina ha. Iyan po tabi, may advice na ang alkalde na sa aga gabos na blended and learning and online mga tugang walang pasok. Ha? Dito po mararo ginubatan albay medyo makusog na po ang paros. Okay, mga tugang kami po'y magbabalik. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang 5 o'clock in the afternoon. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Alright, mga tugang, balik na po kita sa tuya pong special coverage para po sa Tropical Storm Quinta. Severe Tropical Storm Quinta. Yan na pong tawag sa kanya. Ha? Kasi lumakas na. Biyalata lang po ang alas 5 na bulletin na iluluwas. Itong Severe Weather Bulletin number 11. Yan na po ang maluwas sa 5 o'clock.
So totoo din ta po tangani na mapa-analyze ta sa pag-asa ano ang magiging sitwasyon mga tugang after na mag-agiin sa katanduanes sa inan madalagan and ano mararanasan taligdi. Tangani po na maging areglado po kita gabos para po duman sa mga tagapagantabay ta. Digdi po yan pong special coverage ko niya na nakasimulcast po kita mga tugang sa OK FM 97.1 OK FM Legazpi. And pwede man po kamo hiling po nindo kami sa DCGB News Online Facebook page. Pwede man dumamang kamo sa DCGB Live app. I-download niyo yan para nandiyan kayo sa cellphone. At kung mayroon kayong data, pwede niyo kaming marinig. And dyan po sa DCGB Live app, pag iwan na kamukaan, pati Facebook, automatic click ka na sana duman. Mapili ka lang, gusto mong audio lang o maili mo sa Facebook, pwede. Okay? Sa pagi po yan kan data. Okay? O bueno, mga tugang, dagdagan tayo istorya, minabalik. Renz Luna, nasa linya. Renz, please come in, Renz. Yes, Marina Banggita Biagila Rizal Maros and Marina Banggis to mga parantabay. Halay na kita duman sa Salvacion de Regalbay. Matapos na nga check so sitwasyon man kan mga evacuees kan mga pamilya na yan dyan sa Kunyan. Sabi niya pabalik naman kami sa base o di sentro kan talaga. Ang aning monitor man ng kapalibutan sa paglibot-libot kan na MDRMO. Eri pa naman ang DCGB News asin si Mayor Vic Perete. Nagluwas na ang mga punan ng patag. Ang primero naging biktima Aros. Kunyan na pagtabanggi na kung sa hindi sa may parting Malabog. Talaga nagkaigwa naman yan yung pagkakalat sa tinampo. Hiling mga ponin patag, hindi sa tinampo. At ang aning magharang man sa mga agihan. Kaya ba naman ang pagbagsakan mga sanganing kahoy. Dahil ang medyo nagkukusog na. Hiling paros, digdi sa tuyang palibot. Magin man ang digdi sa may parting busay, iyon mangyari. Magin man digdi sa may parting kulyat na. Ikaw man nagkarulog naman, punpo naman nagkarulog ang mga sanganing kahoy. Digdi sa main highway, digdi sa Marlica, Itabi, Asanmar, hanggang pasiring dyan sa sentro. Talaga. Kaya sa ngunyan na pinag-abisuan ta ng mga motorista, kung yung kaso man nag-aaragi digdi sa area o maaragi digdi o magluway-luway na, dahil ang nagpupuo na mag-urulugan, ang mga punong kahoy, harungan digdi sa muna sa may barangay Kulyat, igual na nagurulog ng mga punong kahoy na medyo delikado, kung yung kaso man di mo na mahihiling ang agihan, posible pang magkausa ng diskweda. Okay. Yan tabi sa Mar, ang madagdag na update digdi sa luwas, Renz Luna, DCGB. Thank you very much, Renz. Oy, mayroong mayroong mensahe sa atin sa pinaabot ni Jenny. Galing ito sa sa DCGB News Online Facebook page natin. Good day po, DCGB. Nais ko pong manawagan sa APEC na kung pwede po ipa-off na po ang kuryente sa Barangay 18, Legazpi City sa Bilamor po. Mayroon na po kasing nag-spark pong cable ng kuryente po. Ayan. Yung iba gusto, ayaw i-off. Yung iba gusto i-off. Pag ganyan po na may delikado na, ipa-off na niyo. Ha? Baka nagkukusog ng paros, talagang medyo delikado na. Sir Mar, makusog na pang uran, tapos ang ungit kang maluto, ta brown out na po. Yugyugunon mo, sabi ni 8801. Ayan, ha? Ano ito? Sa Pawik, Magallanes, Sorsogon, sa Manoy Sandy Barameda, mag-ingat po taan, damduman, nag-aapaw. Salamat po. Ayan, okay, sabi ni Joel. Okay? O bueno, mga tugang, dahil pa po naluwas yung bagong ng pag-asa para makuha natin, okay? Yung pinakabago na bulletin, inabangan ta po ang severe weather bulletin number 11. Tapos bagong alas 10, alas 2, number 10 ito, okay? O bueno, mga tugang, kadakol na ang evacuees, mga tugang sa Kuyang Banwang namumutan. 10,360 individuals, 2,672 families. Okay? Yan, nakakalat mo sa ibang mga evacuation centers. Mamaya po, papasadaan tayo yan para po sa tuya po ng mga tagapagantabay. And tibaad kung mahagip ta si
Mayor Jun Aguas, taod-taod, masabutan ta. Yan, sandali at mayroong tumatawag sa atin, kanina pa ito. Okay, sandali lang ha. Hello po. Hello, Hello po. sir, good evening. Rudy po. Putol-putol tabi, sir. Hello? Hello? Hello, sir, okay na signal? Ay, nagpuputol ka pa tabi, sir. Sir, ano pa tabi kimaray na ay? Sa nini? Si Rudy. Rudy? Kanda, no? O ano lamang, sir? Sir, may anong signal na po ganyan? Signal number 2 pa. Pigala tapos so Silver Weather Bulletin number 11 na iluluwas ko niya na alas 5. Wala pa tabi, no? Okay. Opo. Pati yan digdi, sir, sa Sorsogon? Iyo po, opo. Halos ang gabos na probinsya kan Kabikolan, nasa na signal number 2 as of 2 o'clock kanina. Okay. Naka-online sa Facebook Live? Facebook Live kayo na yan? Iyo po tabi, opo. Okay, sige, sir. Salamat. Okay. Sige, sir. Thank you very much. Yan, si Rudy. Para po naman sa mga kababayan natin, okay? Nako! Ano nangyayari dito sa atin, Nald? At tumiikot na lang. Nangyayari sa mga baga. Mga amigo sa kunyan. Mga amigo tabi sa, sa telcos at saka sa mga internet providers natin, kailangan kayo ngayon magpakatatag kayo. Di ba? Ayan, may tawag tayo. Hello? Ay, hello. Opo. Hello, ma'am. Hello. Yes, ma'am. May nagluluwas video sa cellphone ko na ang mamalan po, rapo-rapo, sagod magkakay. Totoo ba yun o tabi? Kunyang pa, no? An landfall duman sa tiwi. Kaya lang, dahil malaki, ay di, makakamati kita kakan saguso. Malaog kita sa lawas kang bagyo. Yeah. Pero, di man masasabing kita ang tatamang kamata. Kaya mag-ingat mong giraray. Iya ba? Nagluluwas din sa cellphone ko ang malanful nga yan, ang ang kinta sa Kung para tubod sa cellphone, magdagog ka sa muya, taod-taod, ipaliwanag tayo sa pag-asa. Iyo, sige tabi. Okay, sige po tabi. Mga amigo tao, masyadong tabi, post nung Okay, si Jomar Biana sa linya. Jomar, good. Pwede ba ko itong post? No. Text kang NDRRMC. Nag-text man sa kurso National Disaster Risk Reduction Management Council. Na? Ang sabi digdi, STS Kinta ay inaasahang maglalandfall sa Rapu-Rapu o sa Bakakay sa pagitan ng 5 p.m. to 8 p.m. Maging alerto at sigurado yung ligtas ang sarili at pamilya. Pangyayari, NDRRMC pala. NDRRMC basta nag-text pa rin. ang importante tabi, ako pasabot ko sa Indo, mag-rely po kamo sa pag-asa. Tanganing di kita magkarelibong. Iyo. Roger, kaya dakol talaga kinalilibong. Tapos pag yung cellphone, big text. Iyo Pag kailangan man cellphone mo, may text na. Ako paano, pag nagtitext yan, di ko mapigintindi, minsan udyan. Iyo, sa totoo yan, at least, yan, tiglinaw ko lang, sa pagkuman yan, halik sa mga, sa mga fake na, NDRM siya, nagtitext mismo. Iyo, okay, sige, araglado. Yan, tabi pa rin. Okay, mga tugang yan po ang mga Jesus Mariusip. Baka nasala na naman post kang MDRRMC. Duman po sa pero ito ang sabi nila, posible basahin nga, tingnan natin to. Oo nga 4:15 p.m. Text ni, ayan, okay, maski sa inan umug pa, magpasiguro kita. Yun, saan ang pinaka-the best kayan, okay? Good PM, Sir Mar, dito sa Barangay Villarmo sa Daraga, makusog na ang busong-busong paros. Pero diit anuran. Thanks po. Okay, o bueno, nakailera mga kababayan natin. Mga tugang, hello kay Julian Baloloy Jr. July, ngayon ka ngunyan. Ingat ka dyan, may bagyo digdi sa tuya. Okay? Aram ko, pataw-pataw ka man dyan sa dagat, pasiguro ka dyan. Bueno, Luens Borsi Barcena, minabalik. Luens, please come in. Yes, salamat tabi partner Mar, pati yung tama pala si Ma'am Cynthia Buotan. Listener mo daw ini. Ayan, salamat po tabi, Ma'am Cynthia. Taga San Fernando. Opo. Roger tabi partner Mar, mientras tanto sa tuyang kabugtatan ko niya, location kan DCGB News.
yaon digdi man giraray sa Legazpi City Port District area. Napong sa intabi partner Mar, kanya-kanyang sararaduan na. Ana mga manlain-lain na klase ng mga tindahan. Basado man baga sa pinagpaluwas na orden ni Alcalde Noel Rosal na magsararado na ini. Iningon yan ang presenting sitwasyon digdi sa tuyang kinamumugtakan. Asin so mga manlain-lain na mga empleyados na mga manlain-lain na establishmentong nagsarado pa sa nangunyan. Kanya-kanya naman na uli sa ngunyan tabi partner Mar. Asin ang sitwasyon ngunyan na pagkahapon, basado sa pakikipag-ulay mang kan DCGB nyo sa mga empleyada ni Dakula daw ining kagianan sa inda. Dahilan ta atab sindang makakauli, pero sa ngunyan kaya sa presenting sitwasyon medyo delikado na punda inin masundo asin na auto na sasakayan. Talagang sa presenting oras na initabi partner Mar, talagang grabe na ang paros ang mga motorsiklo nga ningon yan. Dahil masyadong nakakaabante, dahilan ka nakusog kang paros na may darapang uran sa mga oras na ini. And so tabi partner Mar, ang Legazpi City area, padit-date naman na nagkakawararan ni mga bilang ni mga tao dahilan ka na presenting sitwasyon. Roger, so yan tabi partner Mar, mga dagdag na istorya, hali digdi sa tuyang area of responsibility, padako sa pag-roving around, ako po si LBB. Thank you very much, LVB, Luwins Bursi Barcena. Oras na ito mga tugang 5:13 in the afternoon. Nasa linya si Renz Luna, minabalik. Renz, kami Renz. Yes, marin na hapon tabi Sir Mar, na marin na hapon sa mga branch. Nagpupuna, magmamati din paros. Ini sigin balik sa kuy area of responsibility. Nakabalik na kami digdi sa munisipyo. Ako sa yung kiribata ang tropas ka na MDRM po talaga. Maging man si Mayor Victorete, nagmonitor nga sa mga evacuation center sa tuyang palibot. Ngunyan mga kaibanta, tabi Sir Mar, nga nagagat naman ng ensaya sin maging man mga orden at preparasyon kalukal na gobyerno para sa mga kababayan niya itong daragay nyo. Ngunyan na pigatag nagpapamati naman ining si Bagyong Quinta digdi sa tuyang palibot. Nasa imong nilinya po, Mayor, si Sir Martela sa special coverage po ang DCGB. Mayor Vic, maray hapon tabi, maray na banggi. Opo. Sir, ano po tabi ang sa tuyang mensahe para sa mga kababayan ta sa daraga? Ayo, gusto bago naglibot kita. Medyo nahiling ta na nagkukusog na duros. Sinanuran, mag-iringat lang po kita, araw na po ang gigibuhon. Lalo na po, dito may pamitisan kang mayon. Kaipuhan, ay na po sila mga relocation center. Siyempre, yaw na po sila naman. Pero kung kaipuhan pa, may tao pa, handa po ang opisina na evacuate po sila. Ayun. Opo, ano po ang tugon nindong dapat na darakon ninda tabi, Mayor Vic? Siyempre, aram na po ninda yan, mga pamilya, yan po ang mga barangay nakaantabay po sa inda na magtabang. May order na po kita sa inda na zero casualty po ang kabanwaan kang daraga. Opo. May standing order kita tabi, Mayor Vic, kung up to ang oras lang dapat mag-evacuate? Arot po kayo niya, kasi bago ko malibot kami. Medyo nagkusog na, nag-uli na kami, back to base muna kami siyempre, dahil sa maiwasan, baka kita pa madispilo digdi. Ayun, opo. Okay. Sige po tabi, sir, ingat po kamo sa pag-iikot dyan. Okay. And maraming salamat. Okay? Ang tabi Sir Mar, si Mayor Victorete, wala niya mensahe nga sa mga daragay ngunyan na nagpapamati na si Bagyong Quinta digdi sa kuya area of responsibility. Mabalik na lang tabi kita Sir Mar sa mga magkaniko pa mga update digdi sa luwas, Rans Luna, DCGB News. Thank you very much. Patay tayo nito. Yung website ng Pag-asa di na mabuksan. Yung bagong Pag-asa, dost.gov.ph is currently unable to handle the request. Pangyari. Anong nangyari na anak? Marami na girong nagbubukas. I-try na natin kung i-try na natin kung makalusot kita sa Pag-asa, baka mayroon na, Kasi di natin mabuksan yung i-try natin baka available na sina Sir Mike, Baka mayroon na, kung wala pa, di babalikan natin sila mamaya, okay? Sana mayroon na, para malaman natin ang yan.
ang ayun, cannot be reached. Yung isang number. Tingnan natin yung isang number. Meron ka ba isang number? Papa Edwin? Ayun, tingnan natin kung available pa itong isang ito. Okay, sana. Ayan, tingnan natin Number you have dialed is incorrect. Incorrect daw yun eh. Yung isa lang talagang pwede. Okay. Ang sabi ni Sir Rondon, ang pinagang-send ka na NDRRMC ay ang emergency broadcast system ninda para di malibong pag-asa manggiraray. Tama yun, Sir Rondon. Sabi ko baga, tumang ka mo mag-rely sa pag-asa. Problema, sir, doon. Taso website nila, dahil ma-access ko niyan. Ano daw nangyari? Adi, bakit kaya yun nagbag daw ng kanilang ang kanilang website. Di ma-access Sige na, subukan uli natin. Okay? Pero talagang ayaw eh. Ayan. Wala nang dial ayun, nag-ring. Okay, baka mayroon na. Tingnan natin Hello? Pag-asa? Ay sir, may pakitang bulletin na alas 5 ako sila lang po Arachan. Ayaw po, tabi, Sir Ariel. Salamat. Thank you. Ayan, wala pa pala. Okay, ayun. Wala pa yung pag-asa. Okay? Balikan ta ang Katanduanes. Baka may signal na ulit si Sir Jerry Bello. Kasubago ka oron ta kundi naputol kami ta. Kurukuso na daduan. I-try natin uli. Baka sakaling maganda ng linya. Ayan, i-try natin giraray. Baka kung sakaling maganda ng linya duman. Naputol kita. Kasubago kay Sir Jerry. Ayan. Sana functional pa ang The number you have dialed Ay, is wala. now unattended. Wala na. Hindi na makalusot doon talaga sa Katanduanes natin. Okay? Wala eh. Hindi tayo makalusot. Sa mga contacts na dyan sa PDRRMO. Sa mga kababayan ka natin, sa mga kaipagiribat sa Kabalikat Civicom, ayan, pwede ka mo mag-text sa kuya. Kan situation na nito dyan sa indong mga areas, Sama nito. Kumusta ka mo dyan, tabi? Okay? 0920-488-1861. Yan, pwede kang tumawag dyan para malaman natin ang situation nito dyan sa area. Okay? Sama nito, area. Okay? Sabi ni Sir Dennis na Borromeo, kan Eco Service 2000, Sir Mar, nagpupo naman po ang Kurokuso Digdi. Yan, sa San Fernando ini. Okay? Sa San Fernando po ito, tabi. Okay? Sa Santo Domingo, dakol na sir na evacuation. Iyo po, tabi. May nailing ako kasubago, pinaabot sa kuya ka mapagilibat sa Kabalikat Civicom duman, sa 430 chapter na iguanang nasa 10,366 na individual na nai-evacuar. Okay? Para duman sa mga kabarangay natin, tangani po na dahil kita magkaigwa ning problema, hali muna kamo kung medyo maluyaban sanaan sa indong harong. Kung diya sa dilantera kamo nin pwedeng mabagsakan nin mga daga. O kaya naman kung pwedeng bahaon tana sa kababan o maluya ang sa indong mga harong, ay di maghali muna ta. May mga designated man na mga areas. Okay? Ito daw si Mayor June. Aram ko na sa duty man hindi kaswago pa. Baka mahagip natin si Mayor June Aguas. Masabutan ta ang iba pang mga abiso dyan po sa iyang area. Hello, Mayor June. Yeah. Yes, sir. Mayor John, duty kita ngunyan. Kumusta po ang preparation ta dyan po sa indong area? Ay, okay man sir. Actually, kasi bago, kaurong ko manggiraray at may final instruction ako. Kaurong ko po mga sa health centers ta, sa action office ta, na
I wanted everyone to be all in at Tabi, Sir Mark, as much as possible. Abo ko na masyadong si movement lalo na sa pagkusog. Delikado man po sa buhay ng mga Opo. mga expanders. Opo. Sir, may mga order ka mo ng evacuation kasubago pa, no? Kumusta po, Tabi? Gabos na i-evacuate? Yes, we have around 10,000 individuals na pag-evacuate na po sa mga kaiba-ibang barangay. Particularly po sa mga nagkatakutan pa talaga, Sir Mark, estimate kung posibleng heavy rains, no? Yes, opo. Sa mga areas po na pag-identify mi na hiling mi po na delikado, talagang na-evacuate na naman po. And kanina po nag-visit din kita sa mga evacuation centers. And they're being handled by the barangay officials naman po. Opo. Mayor June, any more message para po sa mga kababayan natin nag-antabay po sa ngunyan? Yes, actually, Sir Mark, kanina nagiling man ako kang programa ni Sir Henry sa DCGB. Opo. And ako naman pong bagay po, nayaong ka mo. At the same time, again, I would like to ask all my constituents talaga po sa Santo Domingo na mag-iringat po kita. Kung pwede po sana, nakikiyon talaga ako kasubago, Tabi, Sir Mark. Kung pwede sana, wala mo na kayo mag-inom-inom. Let's focus and stay attentive po dito sa ining bagyong init. Kung pwede sana, maging alerto kita. Para po din tema. Opo. Sir, ingat po, Tabi. Mabuhay po kamo dyan and keep safe po lagi. Thank you, sir. And mabuhay po kamo. Salamat po sa pagiging partner po. Pag-abot po lalo sa safety po ng mga delinquent. Salamat po sa inyo. Thank you very much. Yeah, mga tugang Mayor June Aguan, Baluang ka Santo Domingo. Sasaro po ang halipot na interview nato in connection kang preparations po duman. Halos naka na sa mga barangay. Talagang nagirotakan birnis pa. Nagpa-meeting na si alkalde kan MDRRMC. Dahil nga ako nakadumanta, naka-webinar baga kita. Pero pag abot ko duman, ariglado na. Ngayon, naka 10-5 na gabo sa mga kapitan. Okay. Hello, Tabi. Hello. Hello, 930-2645. Hello. Wala man, di man sumasagot. Anong nangyari doon? Ha? Nangyari doon? Anong sumasagot, ha? Okay. May paalala ka, ano? Ano yan? May paalala kang naiwan? Hindi man? Wala? Okay lang? Diretso lang kita, ha? Okay. Wala, di ko na ma-access talaga. Hello, ang tawag natin. Hello? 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 Hello. Hello, Tabi. Hello. Yes, same po ini. Sige po sa Bakakay. Opo, kumusta po, Tabi? Anong mensahe po nindo? Medyo makusog maligang pero bako nga na sige puro pondo. Maparos-paros pero deng uran. Iba po. Mauran man. Iyo. Opo, di kumusta? Ano ang preparation mo nindo diyan? Okay na masabi. Yan. Hello? Makusugon ang monitor, nag-feedback. Ayan, okay. So may gusto ka, Tabi, na ipaabot pa dyan sa Bakakay area? Ba't kumusta ang dagat dyan? Makusog? Medyo makusog tayo. Iyo po. Pataw pa na. Iyo, tabata may mga istorya ng storm source dyan. Kaya ingat na lang po, Tabi. Ali. Yeah, salamat. Ayan, itry ta na maapudan si Mayor Dinky. Baka sakaling maihagip natin, ha? Ayan. Okay, sige po, Tabi. Salamat. Maray. Yan, okay. Teka. Maray na hapon po, Papa Mar. Favor po, please. Ask ko lang po if anong signal na kita. Thanks po, Papa Mar. Yan. Pigalat-palat ko pa po sa pag-asa. At dahil pa po naluwas so Severe Weather Bulletin number 11. Supposed to be dapat maalas ito 5 o'clock. Okay? So inapunan ko po si Sir Ariel Casubago. Dahil pa na, Tabi. Mag-apod na lang giraray kita. Okay? So tao doon po ngani na yan maka-update po kita kung nga ina po subagyo Kasubago para ni na sa Birak. Yan, mas lalo pa dang nagkusog. Yan. Si Kagawad Bong Logronyo sasali sa atin, may information sa atin. Hello, Kagawad Bong. Papa Mark.
Yes, ngiritan sa imo si Director Edwin. Kumusta dyan? Grabe na, Pamamat, situation sa Palitipon. Mhm. Kung babatihan po ang kusog ng parok talagang makusog na. Makusog na. Oo. Oh. Mahilig po dito sa mga batag, mga pustikang batag, talagang turumbado na tapos ibang kahoy. Mhm. Turumba naman. Kusog na kusugon talaga. Iyo. Okay, di ingat ka mo dyan, ha. Ayun, na pagkatao na sinabi kung anong na pertarang ko dito sa tuwa. Mhm. Ayun. Ito pa. Thank you. Opo, sige tabi. Yan, si Kagawad Bong Logronyo, mga tugang duman sa malilipot ito. Si Kagawad Bong, ayug-yugunan man. May orange rainfall nga sa Albay. Sabi kan, alerto sa tuya. Pag orange rainfall, di moderate to heavy yan. Kaya ingat po kita tabi. At yan ang pita handaan ba, kaya pigpa-evacuate sa mga nasa dalisdis ng bundok. Dahil saturated na nagparaura na kamang nakaaging mo, nagparauran pa, di baka mauros. Kaya pipa-evacuate ka mo. Kung nasa low-lying areas, at siyempre, ang baga kaya na ang tubig, minadalagan sa baba. Because of yung gravity, madalagan, mahanap siya. Water 6 is its own level. So, maduman yan sa baba. So, talagang mabahaong ka mo. Kaya, pigpa-evacuate sa iba. Alright? Kung maluya ang harong, evacuate muna para sa mga Bagayon ang mga implementation ng mga barangay, ng mga local government units talagang pipasiguro po ninda. Kaya sana, huwag tayong magdunong-dunong. Alright. Balik. Luis Borsi Barcena. Let's come in. Yes, salamat tabi Partner Mar. Sa mga oras na ini, talagang grabe na ngunyan ang paros tabi Mar. Atin ang oran na ngunyan, grabe na ngunyan ang sitwasyon digdi sa tuya kinamumugtakan. Digdi sa Legazpi City Port area, asin nakisiro nga na kita digdi sa Sarugaso Lift Station sa Rawis sa Legazpi City tabi Partner Mar. Sa mga oras na ini, talagang so ibang mga kababayan nga to, na nagka-uruli tabi Partner Mar, so nagsurundo sa mga empleyado sa mga tindiras kan mga manlain-lain na tindahan sa Legazpi City. Talagang nadipisilan sa pag-uli. Atin na so iba nagsirirong mo na, dahil anda talagang makusugon tabi Partner Mar na paros narakan bagyong sikinta. And siguro tabi Partner Mar sa presenting sitwasyon na pinag-aabituan sa siguro ang mga kababayan nga to na may mga light vehicles na day na mo na maglugos, mag-abante, pasisiring sa pasisiring sa First District area na talagang sa mga oras na ini madiglom atin na grabe duros ka na paros atin oran dahilan ka na siring na bagyo tabi Partner Mar atin ang nakakaagi sa nasulamente iyo mga 4-wheel vehicles. Pero medyo delikado tabi Partner Mar ang siring na sitwasyon kapag maagi ka sa tinampo sa ngunyan grabe ang paros ngunyan and baka may mga magkabararing mga sanga-sanga sa mga punong kahoy tabi Partner Mar na nyaon tabi sa mga oras na ini sa gilid ka na tinampo atin na nagkatirang mga kababayan nga to, mga tricycle driver, mga empleyada sa Legazpi Port District area atin digdi sa tuyang kinamumugtakan na stranded dahil ang kansirig na sitwasyon atin pinagahalan pa na maging kalmado ang oras na ini. Pero talagang so para sa ngunyan mating-mating na isog kan bagyong sikinta digdi sa tuyang kinamumugtakan tabi Partner Mar. Roger, so yan tabi Partner Mar, masirong muna kita na medyo delikado sa luwas. Ako po si Luis Borsi Barcena, salamat Marina Banggi. Thank you very much, Luwens. Pagkali ka, Luwens. Lipat kita kay Renz Luna. Diyan sa Banuang Daraga. Si Ans pala. Ans Galero. Ans, mas kami na Ans. Hello, Ans. Sila lang, ha? Okay. Ans, go ahead. Yes, maray na banggi na, Sir Mar, maray na banggi sa mga paraan. Albay, talagang namamatian na digdi sa Albay District na pagpapamati ni Bagyong Sinta. Matapos na manotoran kang DCGB News na ngunit na pagkahapon, iguang tuminong Sir Mar na sarong kahoy dyan sa kahalabaan kang Washington Drive, Legazpi City, pasisiring sa Cruzada. Kung inalatawan to sa publiko, iniyaon dyan sa may parte o kampang ka nasarong gasolinahan na pasisiring sa Divine World College of Legazpi High School Department. Pero kinagayon ng gani,
medyo makakaantala ini sa lalo ng trapiko dyan sa nasambita ng lugar ang DPWH Second District Engineering Office na pumayo ni District Engineer Danilo Vida Jr. Tulos man natin na aksyonan ini sa iyang mga tropa and susunod sa informasyon na ipinaabot sa DCGB News ni Sir Richard De Jesus na tagapagtaramgan na nasambitan ng opisina. Pinagtangkas na rin din and tulos ng inaksyonan sa ngunyan na possible na ini. So para sa mga nagharapot ng mga kababayan, mga ligaspenyo may kinaraman dyan sa Estado Cagayan, possible na giraray asin sa ngunyan ang tendang opisina nasa on-ground monitoring man sa nasambitan ng bagay. Mientras tanto, sa iba pang mga barangay digdi sa Albay District, nagpabot naman ni nag-informasyon na nagkapira mga barangay officials dyan sa barangay Sagmin, Legazpi City. Nakuha ng informasyon kay Barangay Secretary DK Ortega. Medyo naglalang una tabi, Sir Mar, ang tubig sa sarong occasion sa may Salog Dinda, particular na ining sa Purok kan Ibarra Street. And so far, naglalangkaw na talaga naiiling na medyo delikado ini in kaso man na magkusog pa na pag-rus o kanuran as in nagparos-paros pa. Pero sa mga residentes, naharan dyan sa area iyan, pinasiguro naman nila pinagpa-evacuar naman. Sa ngunyan na, Sir Mar, nagkukusugan oran, nagkukusugan paros, pero sararay na ang mga tao sa Albay District, sararado naman ang mga establishment o negosyo bilang pagsulod man sa ordeno kay Advisory ni Alcalde Nueva Rosal Casubago na by 5 p.m. dapat sararado na ang mga establishment o negosyo sa bilog na siyudad ni Legazpi. So yan, Sir Mar, ang update sa Albay District, Angelero, DCGB. Very much, Ans, mga tugang. Dagdag po niya itong mga istorya. Yan, mientras tanto, si Pio Fernandez nasa linya. Ping, kus kami, Ping. Yes, maray na hapon sa tuyang mga parainan niyog. Nasa irarom na kan sinyal numero 3 ang probinsya ng Albay. Initabi NMR, ang iko-quote niya to digdi ang opisina kan Defensa Civil duman mismo sa main kaini sa Metro Manila sa paagi ni Rafi Alejandro. So dati tabagang director kan OCD digdi sa Kabikulan, ipinag-public post niya na itabi NMR and ilinuwasta naman taday pamanbaga na kakalap kan sa tuyang kaiday pa na ipapaluwas ang bulletin digdi masa sa tuyang level tabi NMR. So yan, advance information na ipinag-public post na yan mismo kan opisina kan Defensa Civil duman sa Metro Manila sa paagi ni Rafi Alejandro. So dating director kan OCD Bicol na nasa irarom na kan sinyal numero 3 ang probinsya ni Albay in relasyon kay ning bagyong si Quinta. Yan tabi NMR, halidigdi sa News Base. Ako po, si Pio Fernandez. Thank you very much, Ping. Yan po ang mga duga niya itong mga istorya. Hali po dyan mga tugang sa Office of the Civil Defense. Duman po, Department of National Defense, duman po sa sa Metro Manila. Apo din taang pag-asa at yan taod-taod dahil pa nakokontak. Takasbago na kaoron pa na si Sir Ariel pero wala pa da po tabi. Dahil pa na kuanin da so 5 o'clock na information. Okay, so ang tabi lang po. Gibuan tang paagi yan. Okay? Kung para makontakta tulos-tulos. Okay? Standby tabi giraray man. Okay. Standby giraray si Papa Ping. Okay? Si Renz Luna. Ping, go ahead, Ping. Yes, NMR minabol ta kita giraray sa official Facebook page giraray na ipinagpaluwas ni Rafi Alejandro kan OCD Metro Manila as of 5 p.m. 25 October 2020 ang nasa irarom kan sinyal numero 3 iyon nga nito Albay, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur. Sa Camarines Sur ang Rinconada and Partido areas and después ang kasabay pa dyan duman naman sa may Basmate, Burias and Ticao Island tabi NMR. Over. Ayun, Masbate, Burias, and Ticao Island. Roger to that, copy. Burias and Ticao Island, pagkatapos Albay, Sorsogon, Catanduanes, sa Camarines Sur, ang Rinconada particularmente, Rinconada and Partido area. Over. Ayun, okay, sige.
Roger. So yan, NMR, ang mga dagdag, hali mismo iyan na sa opisina kan Defensa Civil, Duman sa Metro Manila sa pagi ni Rafi Alejandro. Hali digdi sa Newsbase, ako po, si Pio Fernandez. Thank you very much sa Ping. Yan po tabi ang mga dugang niya ito ng mga information. Signal number 3. O pag signal number 3, ang paros dyan, base digdi sa revised public storm warning system, kapag asa, 121 to 170. Ina magdadala po yan ng moderate to heavy damage. Para po naman sa mga kababayan natin for your information. Okay? So yan po tabi. Okay? Bueno, balikan ta. Renz Luna, habang pinagpunta po ang pag-asa, titingnan po natin kung makalusutan kita. Kwento ko na si Renz Luna. Renz, puso kami, Renz. Yes, maray na panggita Pia Sir Mar, kasi na maray na panggit sa mga parantabay, sa mga dagdag yatong mga situational report, dahil na kaya mag-motorsiklo sa tao kayo ni kakusog na paros. Kasarabay naman nga kang pag-anunsyo kan OCD na talagang signal number 3 na sa tuyang probinsya. Digdi sa kong area of responsibility talagang di na kaya kan ibang mga motorista na mag-aragi digdi sa tinampo dahil anta nagkakontrasinda o tiga sa bayan sinda kan paros. Kaya ang iba nangyayari, nagpapahingalo ko na digdi sa may daraga covered court as in pinagpapaging una hiling paros. Kaya sa ngunyan na talagang dipisil na mag-motorsiklo sa kayo ning sitwasyon. Pero may nagkakapira kita nagkakamonitor ng mga pribadong mga bihikulo hanggang sa ngunyan nagbabiyahe pa man. Hasinigwa pa man mga pampaserong mga jeep na mga pauli naman ganyan sa mga kanya-kanya nitang mga pamilya na wala naman mga laog ng mga pasahero. Asin sa ngunyan sa ibong nalado sa pagkusog, pagsabay naman pagkusog kan paros asin uran dito sa yung palibot na kantabay naman ang Municipal Engineering Office sa Panger Engineer Fian Montaliana tanganing bantayan ang mga inkasuman na makaharang na mga debris na magingkaw sa kaining makusog na paros anytime na ngunya na pagkabanggi kuning kasuman may maharangan na tinampo o magkakaigwa man sinda ni lakdang tanganing tawanan man nindalat ang aliw ng mga harang dyan sa mga tinampo araw nga ni ka man nakaaging mga kalamidad araw ka na nakaaging bagyong tisoy ayaw man ang ginibukan sa indang opisina kaysa ngunyan naka-standby man ang grupo kan Municipal Engineering Office TV sa Daragat tanganing bantayan kuning kasuman igwa mga agihan na dahil na magian dahil nanyari digdi sa pinapamating epekto ng bagyong Quinta digdi sa tuyang palibot. Yan dabi sa Mar ang madagdag na update digdi sa Luas. Renz Luna, this is Piñas. Thank you very much. Yan, makusog na talaga. 130 km per hora rin sa sentro. Tapos ang gastines niya up to 160 km per hour. Yan po tabi Base yan digdi sa Severe Weather Bulletin number 11. Okay? Makusugo na daw ang paraw sa rapo-rapo, sir. Sabi ni Sir Marlon D. Okay? Bueno, balon ta na pong pag-asa. Baka maka-online na. Mga tukang si Sir Ariel o kung si Say Puduman. At kunyan, nagluwas na po sa bulletin. Okay? Nagluwas na sa bulletin. Makalusot kita. Okay? Yan, okay? Okay. Ringing ang phone. Mga tugang. Hello po, Pag-asa. Hello, Pag-asa. Hello sir, madali lang. Standby mo lang muna at papakareta. Opo, sige sir. Di ko na ibaba ni sir. Di mo na ibaba. Apa. Yan. Talagang tapos si Sir Ariel, no? At as per information, mga tugang, kunyan, 25 kilometers per hour mang ginarayso, pero may mga nilangkaw na po tabi na signal. Okay, so aramon ta po yan, digdi po sa tuya pong Pag-asa. Okay? Para po masabutan ta. Matindi pati ang description, partner Edwin. Quinta rapidly intensifies into a typhoon. Naging bagyong ng tunay habang nagpapatakot po sa Albay asin Camarines sa Sur area. Okay? So yan po tabi ang mga situation na yun. Ayan. Hello po, Pag-asa. Sir Ariel? Hello? Apo, Sir Ariel, go ahead po tabi. Apo. Para po sa tuyang yung bulletin na dapat alasin ko yung kasubago.
iniyo pong bagyong Kinta na rapidly po nag-intensify ini into a typhoon. So bigla po yung nagkusog iniyo. As in sa ngunyan sa na iniyong typhoon category. As in iniyong ngunyan nagbabanta digdiyo sa Albay o Kamsur area. Sa subago pong alas 4 nin hapon, ini po nasa distansya na 70 kilometers east-northeast kan Legazpi City, Albay, sa coordinates na 13.4 degrees north, 124.3 degrees east. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan sa rekasman na 25 kilometers per hour. Sa Angonia, nakabandera na po ang tropical cyclone wind signal number 3. Kung sabihin po kayan, ang 121 to 170 kilometers per hour na kusog Kanduros ang posible man mamatian sa mga lugar kang Catanduanes, eastern portion kang Camarines Sur. Ang mga lugar po kayan sa eastern portion kang Camarines Sur under signal number 3, iyo po ang Goa, Ocampo, Bula, Lagunoy, Garcia Torena, Caramuan, Presentacion, San Jose, Tigawon, Sangay, Buhi, Iriga City, Baaw, Nabwa, Bato, Balatan. Pati naman ang probinsya ng Albay, Sorsogon, Burias, Asinticaw Island. Samantalang signal number 2 man ang Camarines Norte, ang ibang parte man kang Camarines Sur, asin ang mainland Masbate. Nilalao man po na malandfall ang bagyong si Kinta na sa nangyari sa ng typhoon category sa sirangan na parte kang Camarines Sur o sa northeastern coast na porsyon kang Albay ngunyan na mga alas 6 hanggang alas 8 nin Banggi. Hindi po nag-intensify into a typhoon kasubagong alas 2 nin hapon. So ang bagyong Kinta po padagos inyong magdadara sa tuyang ngunyan na Banggi nin mga katamtaman hanggang sa makusog na pag-uuran hanggang sa aga. Posible po ang mga pagbaha at ang pagguho kan daga. Lalo na po duman sa mga low-lying in mountainous area. As in posible man po ang storm surge sa mga coastal areas kan Kabikulan kung kaya inaalert man sa tuyang mga kababayan na harami po sa mga coastal area. Opo. Sir Ariel, ano ang mamamatian talig sa Legazpi between yung oras na sinabi 6, between 6 to 8? Actually po, yun na po yung yung raot ng panahon tangon niya na mamatian tanangani na yung mga kusog Kanduros as in mga kusog uran. So palagos hanggang sa channel arakan ta po ini yung kumbaga yun na niyan sa tuyang kondisyon mo niyan hanggang sa chan. Mga alas 8 pa o hanggang mga alas 9 or alas 10 nin Opo. Sir, expected ang landfall ka ini sa ing parte? Possibly po duman sa may first district ng Albay or possibly yung digdi man sa may sa kumbaga harane dito sa eastern coast kang Camarines Sur area. Ayun. So eastern coast of Camarines Sur or duman sa pinaka-tip na kang Albay, pinaka-itaas na ang mga parting yan diyan sa dulo. Naku, delikado ang mauran at saka makusog ang paros ta. Halangkaw na ang paros 121 to 170. Ano po? Ang sustained winds po kaniyo 130 130. Iyo po, tapos 160 kph. Iyo pala, okay, so nagiro siya 25 kilometers per hour man giraray. Iyo po, 25 kilometers per hour man giraray ang sa iyang movement. Ayun, mga pirang oras ta mamamati tabi Sir Ariel ang kurok-kusok kay nidigdi sa tuya. Mga po, kumbaga nagpuna siya ngunyan. So ina-expect hanggang mga siya ng mga bandang mga matanga nin Banggi. Kumbaga mga digis Albay, mga hanggang mga alas 10 pa. Opo. Okay. Sir Ariel, salamatan po maray tabi and from time to time mag-a-upload po kami to clear something. Mga information sabi. Ari. Iyo po, salamat po sa pagalas ng bulletin. Medyo atrasado mo yan. Ayun po. Bulletin yun nga rapidly nag-intensify sa typhoon, so yung mga forecaster sa central office nagdakol kaya ang mga nagkaigwa naming ng tropical cyclone signal po, kaya medyo naabala sa paggibo ng mga iniyong bulletin dahil sa nagdakol mo niya ng ang lugar na may mga signal, so ang nasa ko na nga yung digdiso sa mga lugar sa Bicol region. Yes sir. Sir Ariel, thank you very much po tabi, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Ingat po tabi. Salamat po. Ayan, mga dugang Ariel Zamudyo, Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Ayan. Lumakas. Naging ganap ng bagyo. Typhoon category na. So, ang kusog niya, mga tugang, ang sentro,
maximum sustained winds is 130 kilometers per hour near the center. And pagbugso Augustines, 160 kilometers per hour. Kaya, yan ang mamati na puno yan, na doon na yan. Okay? So, sa mga nagpa-plotting po, ang coordinates niya, 13.4 degree north, 124.3 degree east. Yeah. So, yan po tabi, para duman sa mga kababayan niya to, mag-ingat po kita. Okay? Padagos po ini na maghihiro westward hanggang maglandfall mga tugang over eastern coast of Camarines Sur o kaya naman northeastern coast of Albay between mga 6 to 8 p.m. ngunyang pong banggi. Okay? Pagkatapos kayan, madiretso na yan sa Southern Luzon area hanggang sa aga. O kaya ingat po kita ngunyan ha. Di na magparado ng donong pa. Iyo po yan tabi ang Severe Weather Bulletin number 11. Ha? Kuminusog lalo mga tugang. Okay? Ay, sandali. Hello? Hello? Yes po? Hello, Sir Mar. Ano daw, dahil sumago ka rin natapos na si Ferrari na kung iniong bagyuta, dahil na magdagdag ang kusog bago maglandfall or maglandfall. Ini sige pa ini ang dalagan bagaw. Basta ko niya nasa 130 kilometers per hour na. Oo. Yeah. Ang gastinis niya 160. Oo. Okay, so ang landfall expected duman sa may eastern part kang Camarines Sur o kaya northeastern part kang Albay. Yun naman sa may iritas na yan, sa may parting TV. Yeah. Okay, so apektado magiray ang Legazpi iyo po tabi. Apektado magiray tabi iyo po tama lang nga ni ang halos sa bilog na probinsya kang Kabikola nasa signal number 3 kita ka boss. Apa, so ingat na sa natabi, manay. Oo. Okay. Okay. Di ako nagtutulong. Iyo po tabi, okay. Nagmo-monitor ako kasi wag. Iyo po. Kasi banggi pa akong monitor sa Iyo po tabi. sa Indo. Marami nang pasiguro sa nakita. Salamat kang DCTV sa indong mga announcer na sa pagiging aktibo nino pag tauki mga update nyo ng mga Opo. delikadong Ay salamat din po sa Indo ka boss na announcer bako sa Dastaro sa Indo ka boss. Apo, salamat man din po sa pagtitiwala, Banay. Okay? Thank you very much. Okay. Mga tugang yan po sa tuyong mga tabagang tabay, halip po dyan sa luwas, sa pagpaabot mga sa inda pong mga information. And thank you sa appreciation po tabi, okay? Yan po ang samuyang sinumpaan. And yan po kami pinanday, mga tugang ni Sir George, no? Na andi si GB, mga tugang, be closer to the people, bringing the government closer to the people, and pagkabot po kang disaster, we are there. Kaya, maski may mati-mati, fight kita. Taday man sana ako matanong sarong. Kunyara pala na ko, Jane. 35 taon na pala na ko. Pangyari, kabangakan, halos kabangakan buhay ko. Disjibe. Ang nangyayari na Kumusta Mar? Musta na po panahon? Ay barabagyo na po tabi. Ha? Barabagyo na. Okay? Ayan. Si Lisel, sarap-rapo. Hello Lisel, kumusta ka mo dyan? Okay pa, ma'am. Bauran? Nagpundo naman po. Ayun. Pero kumusta ang paros? Kasi bago, maparong ko ninyo, nagpundo, ma'am. O, ingat sa nata. May mga pabugso-bugso tabi. Adi. Iyo po, thank you. Nakamonitor ako. Apa, okay. Sige, salamat na marayan. Si Lisel, dyan po sa Villahermosa. Thanks, DCGB. Sabi po ni 6463. Ayan. Partner Al Armario, nasa linya para po sa nagli niya itong istorya. Partner Al, please come in. Matindi na partner ang pagsakan paros. Iyo ta. Sa Southern. Iyo ta, signal number 3 na kita. Yes. Dahil mo na mamansayan mo niyan ang palibot at isar brownout. Mamamati mo na sanaan
agrumod kan paros. Para daw sa ngunyan ha. Iyo, no? Yan ang doon ngunyan kan paros partner. And naman sayan tama na may mga patag naman na nagkaturumba dengan mga sanga siginan baragsak. Mga palakpa ninyong aros gabos na apektado ang palibot ngunyan. Yan trasan mga tao talaga nagkasararay na dahil sa padagos ng pagdoon mo niyan kan Paros and oran digdi sa southern area kan Legazpi partner. So dahil nakitang naman sayan nga ni, kumbaga may nagbabalo pa man na mag gidigding motor pipirit pa man na pero delikado na tabi ni partner sa mga motorista, alo mga nakamotor sana, open, delikado ko na maray ni. Ang sitwasyon ngayon digdi sa southern. Okay, partner, yan ang sitwasyon ng digdi. Southern area Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner. Ha? Ayan po tabi, ha? Ulitin natin para po sa mga kababayan po natin. Nagkusog pa si naging saro ng ganap na bagyo, mga tugang si Quinta. Ha? Kasubagong alas 5 nin pagkahapon, na ipinalos po kan pag-asa ini. Severe weather bulletin number 11. Okay? So, kasubago, na alas 4 ning hapon, ang matakan bagyo na si Quinta, nahiling mga tugang, na nasa 70 kilometro norte-este kan Legazpi City. Coordinates 13.4 degree north, 124.3 degree east. Nagiro po siya westward sa rikas na 25 km per hora. Ang kusog na burubit-bit niya ang Paros, 130 km harani sa sentro, asin may biglaan na pagkusog o gustiness na minaabot pa sa 160 km per hora. Kaya po, ginibo o kaya naging dalan para itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang mga probinsya kang Catanduanes, eastern portion kang Camarines Sur, Arog kang Goa, Ocampo, Bula, Lagunoy, Garchitorena, Karamuan, Presentacion, San Jose, Tigaon, Sangay, Buhi, Iriga City, Bao, Nabua, Bato, Balatan, probinsya kang Albay, Sorsogon, tapos Burias and Ticao Islands, mga tugang sa Masbate. Siring kan pinagunambitan kasubago sa report ni Pio Fernandez na nakuha po duman mga tugang sa ipinagpaabot mo na information ni dating Regional Director Rafi Alejandro, kan OCD. Ayan, salamaton po manay tabi si Rafi, okay? So signal number 2 ang Camarines Norte, asin iba pang parte, okay? So yan po mga pinaka-importante. Ang sabi, mga tugang, duman sa tracking ninda, piglalaoman na maghiro po ini mga tugang generally westward, paweste. And ang landfall, piglalaoman na mangyari mga tugang sa coast of Camarines Sur o kaya northeastern coast of Albay. Mga alas 6, between 6 o'clock and 8 p.m. today. Ngunyan, landfall lang alas 6 kunyan na. Okay? Between 6 to 8. Okay? Tapos madiretso na sa Southern Luzon. Okay, so yan po tabi ang mga latest natin. So nagpo-plotting 13.4 degree north, 124.3 degree east. Okay, so yan po tabi sa mga tagabagan tabay naman dyan sa OKFM Legazpi. Good afternoon po sa inyo. Okay, bueno, bago kita mamaalam para mentras, kunin natin si Luens Borsi-Barcena. Luens, please come in, Luens. Yes, salam tabi partner Mar. Totalmente nagsuminirong kita dahil na talaga kaya na motorsiklo. Iyo, bata kung ang sa indong raincoat so nagkakayap-kayap, dahil ang gadyang pwede. Correct tabi, Partner Mar. Oo. Sa location niya to, Tabi Mar, digdi sa may northern part na Legazpi, digdi sa may Barangay Aribay area, nagsirap kita digdi sa may sarong lugar. As in, na presenting sitwasyon, dahil mo na talaga, gari na zero visibility na sitwasyon. Dahilan ka na padagos sa pagbugsok ka na Paros, as in oran, dara ka ining Bagyo Quinta, signal number 3 na palang kita,
sa mga oras na ini. And siguro abiso sa mga pag-iriba niya to, mga kababayan niya to, na dahil na nagad maglugos, may mga nagkakapira mang girari ng mga motorista ang luminugos tabi partner Mar talagang tinabat so paros mo na urat. Pero talagang gandang kakaturungan ng makina dahilan ka na siring na sitwasyon. As in sararay naman so ibang mga presidente sa pinag-agihan tapo sa Legazpi Port District, Rawi, sa kudigdi sa may Panorting Particular Legazpi, as in dahilan ka talagang pinagbabayo ng unyan bilog na syudad ka Legazpi sa mga oras na ini. And sa antisiparan o kaya pinag-iingatan na kung maagi ka sa mga tinampong niya sa mga oras na yun, diba may mga naglalayap na mga nagka-arali bagang atok partner bar baga sa mga lighthouses, diba makadiskwado ini. Kaya siguro sa mga kababayan niya to na mga na pipirit pang makauli, pasiring sa First District, ali sa trabaho, siguro magsiriro na muna kung ano rin dyan ang pinakang-arinig sinuhan dahil ta talaga delikado ang sitwasyon. Ngayon tabi partner man, maluwas kita ng diit. Ipanangod ko na presenteng kabugtakan ngun yan na bagyo digdi sa tuyang kinabugtakan. Mangyaring servisyo, ano? Ayan, natabi. Okay, ingat na lang ha. Pauwi muna. Yan. Roger, paumay muna kita. Pasiguro. Okay. Grabe ngun yan na sitwasyon digdi sa tuyang kinabugtakan. Roger. Salamat at simpatag ko sa magbabog. Thank you very much sa mga pag-iriba ha. Keep safe, tabi. Sa sendo ka boss ha. Keep safe. Okay, and senyor, nagluwa niya signal sa EM. Sabi ni Nyor, napano? Ha? Okay. Sabi ni Lynn Perez, mabuhay po andi si GB. Si Zari Ularbe, ng Bagunas, sige ngayang Bagunas, kaya ngunyan sa imo, ngunyan sa mo sa presentasyon. Yan. Sabi ni Palits Dumalaon, good evening, Brad Mar. Doble ingat sa kabos. Okay? Kiriman si Shirley Bulawan, Solomon, good evening po. Ingat po kabos sa dyan sa Bicol. Lalo na sa nawala. Okay? Cheat, ingat po kabos sa Albianos. May Lord, God bless you. Okay? Mabuhay po andi si GB. Okay? Yan po tabi mga comments natin. So dahil ko na po mabasa kabos, inabot kita ng oras. I will be back mamaya. Garo, anong oras ako mamaya? Alas 12. Okay, babalik ako alas 12. Tama ba? Parang tama ba? Alas 12 ba babalik? Ayan, okay. Alas 12. Babalik ako mamaya alas 12. Okay? So, antabi lang po. Abangan na po ang masunod. Si Pio Fernandez, mga tugang, para po sa tuyang pagkabadagos kanini. Special coverage. Ngunyan Typhoon Quinta. Ha? O ingat po tabi, keep safe, gabos mga kababayan kong Bicolano, mga Pilipino, mga Albayano. God bless! The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth you beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many.